Dzień dobry. Ustalmy, czym jest metoda naukowa w biologii. Biologia jest nauką. Nauka zaś oznacza określony sposób myślenia i metodę badania otaczającego świata. Postęp w nauce jest procesem badawczym, dynamicznym, często kontrowersyjnym, ponieważ wpływają na niego uwarunkowania kulturowe, społeczne, historyczne, a także osobowość uczonych. Niezależnie od tego, wszyscy uczeni posługują się tą samą metodą naukową, która stanowi serię ściśle zaplanowanych działań. W procesie badawczym wyróżnić możemy dwa rodzaje logicznego rozumowania: dedukcję i indukcję. Dedukcja prowadzi od ogólnych przesłanek do szczegółowych wniosków. Na przykład, wszystkie ptaki mają skrzydła. Jeżeli wróble mają skrzydła, to wróble są ptakami. Indukcja prowadzi od szczegółowych spostrzeżeń do sformułowania uogólnień. Wróble mają skrzydła, orły, gołębie mają skrzydła, wszystkie ptaki mają skrzydła. W metodzie naukowej możemy wyróżnić kilka podstawowych elementów, zaczynając od sformułowania problemu badawczego, poprzez sformułowanie hipotezy, weryfikację hipotezy i sformułowanie wniosku. Zacznijmy od problemu badawczego. Problem badawczy to pytanie, które w precyzyjny sposób określa cel zamierzonych badań. Zobaczmy to na przykładzie zadania maturalnego. Uczniowie przygotowali 2 zestawy doświadczalne. Każdy składał się z 10 doniczek z ziemią ogrodową, a w każdej z nich wysiano po 10 nasion grochu jadalnego. Zestawy umieszczone w tych samych warunkach oświetlenia i temperatury, natomiast ziemię w doniczkach podlewano w zestawie pierwszym wodą wodociągową, w której przez 3 dni moczone były świeże kłącza perzu, w zestawie drugim tylko wodą wodociągową. Mamy na podstawie wyników zawartych w tabeli sformułować problem badawczy. Ponieważ te 2 zestawy różniły się tu obecnością substancji, które mogły przeniknąć do wody z kłączy perzu, zapytamy się, czy substancje zawarte w świeżych kłączach perzu wpływają na kiełkowanie nasion grochu jadalnego. Pamiętajmy, że w problemie badawczym musimy zawrzeć nazwę obiektu badań. Inne zadanie. Tym razem mamy opis doświadczenia i jego wyniki. Na tej podstawie mamy wybrać 2 prawidłowo sformułowane problemy badawcze. Tym razem mamy 4 grupy siewek Salvadora persica uprawianych na podłożach różniących się stężeniem NaCl w pożywce. Mamy też dane dotyczące średniego zagęszczenia aparatów szparkowych po obu stronach blaszki liściowej i średniego stężenia jonów Na+ w komórkach korzeni. Prawidłowo sformułowane problemy badawcze to sformułowanie A i sformułowanie B. Mamy obiekt badań w jednym i w drugim wypadku i mamy czynnik badany, stężenie NaCl. Czy zagęszczenie aparatów szparkowych u Salvadora persica zależy od stężenia NaCl oraz strony blaszki liściowej i czy stężenie NaCl w pożywce ma wpływ na stężenie jonów sodowych w komórkach korzeni Salvadora persica.
Hipoteza badawcza to naukowo uzasadnione przypuszczenie, czyli rozwiązanie problemu badawczego. Może być sformułowane jako stwierdzenie zależności, czynnik X wpływa na proces Y, lub określenie zależności. Wzrost intensywności czynnika X powoduje na przykład zahamowanie reakcji Y. Doświadczenie. Wykonano doświadczenie, w którym badano wpływ płytkowego czynnika wzrostu wytwarzanego przez płytki krwi na podział komórek fibroblastów. W tym celu przygotowano hodowlę ludzkich fibroblastów, które w swojej błonie komórkowej mają receptory dla PDGF. Zestawy badawcze zawierały podłoże hodowlane i fibroblasty, zestaw pierwszy, oraz podłoże hodowlane i fibroblasty oraz czynnik wzrostu. Na tej podstawie mamy sformułować, wybrać hipotezę badawczą. Oczywiście, żeby to zrobić, trzeba ustalić, jaki był problem badawczy. No ten problem znajduje się tutaj. To jest ten, możemy go sobie sformułować na podstawie tej części tekstu, czyli możemy się zapytać, czy płytkowy czynnik wzrostu wytwarzany przez płytki krwi ma wpływ na podział komórek fibroblastów. W związku z tym hipotezą będzie zdanie B, czyli płytkowy czynnik wzrostu wywołuje podział komórek fibroblastów. W zadaniu tym mamy też ustalić, który z zestawów, pierwszy czy drugi, był próbą kontrolną doświadczenia, przy czym mamy uzasadnić, odnosząc się do znaczenia tej próby w interpretacji wyników. Oczywiście próbą kontrolną był zestaw pierwszy, ponieważ nie było w nim czynnika badanego, czyli płytkowego czynnika wzrostu, co pozwala wnioskować, że to właśnie ten czynnik wzrostu, PDGF, w próbie drugiej jest odpowiedzialny za inicjowanie podziałów komórkowych. Odpowiedź do tego zadania musi być taka długa, ponieważ mamy się odnieść do interpretacji wyników roli próby kontrolnej w interpretacji wyników tego doświadczenia. Więc nie wystarczy stwierdzić, że próba kontrolna jest pozbawiona badanego czynnika. Musimy to odnieść dokładnie do treści zadania. Zatem próba kontrolna to jest obiekt badania, próba, w której nie wykorzystano, której nie poddano działaniu badanego czynnika. I to właśnie ta próba służy do porównania wyników z próbą badawczą. Dzięki temu możemy stwierdzić, czy rzeczywiście dany czynnik wpływa na określony skutek badany. Zatem próba badawcza to będzie obiekt badania, który jest poddany działaniu czynnika badawczego. W zadaniu mamy wykazać, że czynnikiem niezbędnym w procesie fotosyntezy jest światło. Polecenie wskazuje, że mamy określić próbę badawczą, mamy określić próbę kontrolną, opisać te próby oraz opisać sposób ustalania wyników. Żeby prawidłowo ustalić, która próba jest próbą kontrolną, a która próbą badawczą, musimy ustalić problem badawczy. Informacja na ten temat znajduje się w tym miejscu tekstu. Tak? Mamy wykazać, tak? Czyli pytamy się, czy światło jest czynnikiem niezbędnym w procesie fotosyntezy. Jeżeli tak mamy sformułowany problem badawczy, zatem próba
badawcza to będzie kolba zawierająca 400 ml przygotowanej wody z wodorowęglanem sodu, do której wkładamy 1 pęd moczarki kanadyjskiej i zostawiamy tę próbę na świetle. Próba kontrolna będzie pozbawiona czynnika badanego, zatem kolbę w próbie kontrolnej, zawierającej oczywiście 400 ml przygotowanej wody wraz z wodorowęglanem sodu i gałązką moczarki kanadyjskiej, oklejamy czarnym papierem, żeby była pozbawiona dostępu do światła, czyli nie będzie czynnika badanego. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli byśmy zmienili problem badawczy i na przykład zapytali się, czy brak światła wpływa na proces fotosyntezy, wtedy próba oklejona czarnym papierem byłaby próbą badawczą, a ta pozostawiona na świetle byłaby próbą kontrolną. Jeżeli chodzi o sposób ustalania wyników, to tutaj wskazane jest badanie obecności tlenu, stąd mamy roztwór indygo-karminu. Autor sugeruje, że jest to odczynnik bardzo czuły. No, w związku z tym po pewnym czasie odmierzonym za pomocą zegara zakraplaczem dodajemy taką samą ilość indygo-karminu do obydwu kolb i obserwujemy pojawienie się niebieskiego zabarwienia. W kolejnym zadaniu mamy ustalić i opisać próbę kontrolną do przedstawionego doświadczenia. Szukamy w tekście, jaki był problem badawczy. No i mamy. Badacze przeprowadzili serię eksperymentów mających na celu określenie, w jakim stopniu poszczególne pierwiastki ograniczają produkcję pierwotną fitoplanktonu występującego w wodach Morza Sargasowego. O jakie pierwiastki chodzi? Są one wymienione w tabeli: azot, fosfor, metale z wyjątkiem żelaza. Jaka będzie próba kontrolna? Próba kontrolna ma być pozbawiona czynnika badawczego. Zatem będzie to po prostu próbka wody z Morza Sargasowego z fitoplanktonem. W tym zadaniu na początek mamy określić, które procesy zaobserwujemy w czasie przeprowadzania przedstawionego doświadczenia. W doświadczeniu badano proces oddychania zachodzący podczas kiełkowania nasion grochu. Czy zaobserwujemy pęcznienie nasion grochu? No jeżeli w zestawie badawczym mamy informację, że są to kiełkujące nasiona grochu, no to moglibyśmy przyjąć, że to kiełkowanie zaczęło się wcześniej, czyli już w kolbie umieszczono już kiełkujące nasiona grochu, zatem proces pęcznienia musiał się odbyć wcześniej, w trakcie przygotowania tych nasion, więc możemy zaznaczyć nie. Tutaj jednak autor zadania przyjął, że możemy wybrać obydwie odpowiedzi. No jeżeli na przykład przyjmiemy, że na zwilżonej wacie doszło do pęcznienia i nasiona zaczęły kiełkować. No ale tutaj już musielibyśmy się domyślać tego procesu. Więc możemy zaznaczyć T lub N. Klucz przyjmuje, że te odpowiedzi są poprawne. Czy nastąpi zmętnienie wody wapiennej? Tak, no ponieważ kiełkujące nasiona przeprowadzają proces oddychania. Produktem procesu oddychania jest dwutlenek węgla, który będzie reagował z wodą wapienną. Pojawi się zatem jej zmętnienie. W trzecim wypadku również nastąpi podciąganie wody z atramentem do szklanej rurki. Dlaczego? Bo nasiona pobierają tlen z kolby. Dwutlenek węgla nie pojawia się w kolbie, bo reaguje
z wodą wapienną. W związku z tym w kolbie powstanie podciśnienie, dzięki któremu woda z atramentem będzie podciągana do szklanej rurki. W tym zadaniu mamy też opisać próbę kontrolną do tego doświadczenia. No, jeżeli w problemie badawczym obserwowano proces oddychania zachodzący podczas kiełkowania nasion grochu, no to w próbie kontrolnej musimy mieć nasiona, które na pewno nie kiełkują i na pewno nie oddychają. Na przykład mogą to być ugotowane nasiona. Wtedy możemy je umieścić na zwilżonej wacie. One na pewno nie będą wydzielały dwutlenku węgla. Będziemy mieć zatem próbę pozbawioną czynnika badawczego, w stosunku do której będziemy mogli odnieść wyniki doświadczenia. W kolejnym zadaniu uczniowie umieścili suche nasiona grochu jadalnego w kolbie, którą napełnili wodą, szczelnie zamknęli korkiem, pozostawili na kilka godzin i na obrazku mamy efekt takiego doświadczenia. Uczniowie sformułowali dwie alternatywne hipotezy, a mianowicie proces pęcznienia jest zjawiskiem czysto fizycznym i proces pęcznienia wymaga aktywności metabolicznej nasion. Wykonane doświadczenie nie pozwala nam zweryfikować, która z hipotez jest prawdziwa. W związku z tym konieczne jest skonstruowanie kolejnego zestawu doświadczalnego. Jaki on ma być? Mamy wybrać zestaw umożliwiający rozstrzygnięcie, która z hipotez przedstawionych przez uczniów jest trafna. Wybieramy zestaw C3. Dlaczego? No bo jeżeli mamy już suche nasiona, no to one oczywiście w wodzie będą pęczniały i być może cały efekt jest skutkiem aktywności metabolicznej. Żeby się przekonać, czy hipoteza dotycząca tego, że pęcznienie jest zjawiskiem czysto fizycznym, jest poprawna, musielibyśmy mieć jeszcze suche nasiona wyprażone, czyli martwe i nie przeprowadzające procesów metabolicznych. I to jest to, co możemy zmienić. Natomiast wszystkie pozostałe elementy musimy pozostawić takie same jak w poprzednim doświadczeniu. Zatem kolba musi być wypełniona wodą i zamknięta korkiem. Jeszcze jedno doświadczenie. Przeprowadzono doświadczenie, w którym określano średni przyrost dziennej masy w dwóch grupach jagniąt owcy. Pierwsza grupa były to jagnięta mające w żwaczu symbiotyczne pierwotniaki. Grupa druga to jagnięta, które pozbawiono symbiotycznych pierwotniaków. No, może zaczniemy od drugiej części tego zadania. Która z grup stanowiła próbę kontrolną w tym doświadczeniu? I mamy to uzasadnić, odwołując się do przebiegu doświadczenia. Oczywiście grupą kontrolną była grupa pierwsza, ponieważ u jagniąt naturalnie występują symbiotyczne pierwotniaki, zatem u tej grupy nie zmieniono naturalnego mikrobiomu. W części pierwszej tego zadania mamy wybrać poprawnie sformułowany problem badawczy oraz jedną hipotezę potwierdzoną wynikiem tego doświadczenia. W tym wypadku musimy wybrać problem badawczy E, ponieważ badano obecność w problemie badawczym ustalano wpływ obecności symbiotycznych pierwotniaków na średni przyrost dziennej masy ciała w dwóch grupach jagniąt owcy. Zatem
problem badawczy, czy obecność symbiotycznych pierwotniaków w żwaczu jagniąt owcy zwiększa średni dzienny przyrost ich masy ciała, będzie tym problemem poprawnie sformułowane. Natomiast hipoteza do tego doświadczenia to zdanie C, czyli obecność symbiotycznych pierwotniaków w żołądkach jagniąt owcy zwiększa dzienny przyrost ich masy ciała. Bardzo często przy formułowaniu problemów badawczych, hipotez, planowaniu, weryfikacji hipotez ustalamy zmienne niezależne i zmienne zależne. Zmienna niezależna to jest właśnie ten czynnik, który odróżnia próbę kontrolną od próby badawczej. On jest ustalany przez badacza. Natomiast zmienna zależna to jest ta zmienna, która jest widoczna jako wynik doświadczenia. To jest efekt tego doświadczenia. W tym zadaniu poproszono o ustalenie, które zmienne są zmiennymi zależnymi, a które niezależnymi. W doświadczeniu ustalano, czy na okołodobową rytmikę zmian temperatury ciała człowieka wpływają zmieniające się czynniki zewnętrzne. W tym celu w czasie 24 godzin dokonywano pomiarów temperatury ciała. Dwie grupy osób. Grupa pierwsza w ciągu dnia była wystawiona na działanie światła, w ciągu nocy spała w zaciemnionym pomieszczeniu, natomiast grupa druga to były osoby, które przez 24 godziny były poddawane działaniu światła. Na wykresie mamy przedstawione zmiany temperatury mierzonej u poszczególnych osób. Co będzie tutaj zmienną zależną, a co będzie zmienną niezależną? No, oświetlenie będzie zmienną niezależną. Aktywność fizyczna i pora dnia również, natomiast zmienną zależną będzie temperatura ciała. Tutaj jej zmiany obserwujemy pod wpływem tych czynników. Na koniec formułujemy wniosek, czyli tak naprawdę jest to potwierdzenie lub zaprzeczenie hipotezy. Możemy wrócić do poprzedniego zadania, ale tym razem mamy ustalić wniosek dla tego doświadczenia. Musimy zatem przypomnieć sobie, jaki był jego cel. Celem tego doświadczenia było określenie, czy na okołodobową rytmikę zmian temperatury ciała człowieka wpływają czynniki zewnętrzne. W takim razie jaki będzie wniosek? Musimy wybrać zdanie C. Na okołodobowy rytm zmian temperatury ciała człowieka wpływają zarówno czynniki zewnętrzne, jak i czynniki wewnętrzne. Inne zadanie. Na podstawie danych zawartych w tabeli mamy sformułować wniosek dotyczący zmian składu chemicznego nasion orzecha włoskiego podczas ich dojrzewania. Mamy uwzględnić zależność między ilością węglowodanów a ilością tłuszczów. Węglowodany przedstawione w tabeli to glukoza, skrobia i dekstryny. Jaki będzie wniosek? Na podstawie tych danych możemy stwierdzić,
że w trakcie dojrzewania nasion orzecha włoskiego spada zawartość węglowodanów, czyli glukozy, skrobi i dekstryn, natomiast wzrasta zawartość tłuszczu. Podsumujmy. W metodzie badawczej postępujemy według ściśle określonego schematu. Wybieramy przedmiot i obiekt badań, formułujemy problem badawczy, później formułujemy hipotezę, weryfikujemy hipotezę, a na koniec na podstawie uzyskanych wyników formułujemy wniosek. Dziękuję bardzo.